Inyembezi kaVitoli nangu lomxube mbala mdaka udidiyelwe kwezikroboka inkonxa uncasifunqula ingcinga uphe mbelele zobuyathi senzo. Ewona sesiziziba sobumnyama sibizela imidaka kowethu kwentshabalalo siba akhwebela ngengcinga kwambalalo siba arhuqela ngezenzo kwentliziyo ndise. Umnombo welichizu likhomba phesha kwelwandle ngenjongo engcinezelo lagaleleka kweli ngeenzame zokukhoboza imidaka bezana lweAfrika okwembewu kumhlaba ochumileyo bali ihlwayela lahluma ngophanyazo. Kodwa Britain uyenzile indaba wasizalela ihlambe lirhwanqa limehlwahlaza walikhasisa ngentiyo kwasekukhuleni namhlanje lenobuzaza nobunganga waze waliqeqisa ngeqhinga kwasekuqingqini namhlanje ngudyakalashe uqobo. Ngezolo ligalelekile iAfrika liphethe ibhotile layi ihlohla kwisizwe sakwaXhosa yaxhalasha amaxhoba iqale ngokhoboza iinkondi ziqhuqhumqhele yazixhawula ngencasi yancothula ubulumko ingashiyanga buyatha suke zayithatha zenza inxalenye yesiko ziyibiza njengotyapa baphantsi okwexesha nokwabikho gxeke sacimba icamagu livumile umsengo ugobile kanti ilizulu lindilile ikroba livulekile udyakalashe ungenile neminqweno yakhe ifezekile ukunje umkhombo ubhembesile. Kazichiza linene libulalayo nithi siselo sinene sisishiyonxalo le bhotile incothula inkcubeko yethu yayixhoma cakathe encochoyini esichenge yacebula ichithachitha iingcinga ezicocekileyo ngenkcubeko yethu suke asolwe ukuzingca sihamba sincathamba sinochalaza kwiinkcubeko zasentshona. Namhlanje ihlasela ulutsha lwakwethu ibaphambuza kwimigaqo yabazali neziyalo zabadala ibafaka ezitalatweni bahlohle ezirhoxweni. Lo ngumbulalazwe uxhobe ngencindi umdibazi wamangomso iqala ngokuyolisa agqibele ngokuyobisa sisidlo sarhoqo ngempelaveki kwisizukulwana sanamhla xa siphalala ezitalatweni. Imvula milenze kwentombi esizwe xa behlwayela ingculaza ekuhlaleni umehludi wesidima imbeko imfundiso nentlonelo nqa nengculaza lona ngumbulalazwe ndencinceleli ndeyabalala ndecaka. Igama ngubonke mtshoniswa ithole lerhamnqa laphesheya kwengcaza inyembezi kaVitoli. Yabulela.